celebramos la Santa Misa. Por favor, guarden silencio. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. La gracia de nuestro Señor Jesucristo, el amor del Padre y la comunión del Espíritu Santo estén con todos vosotros. Antes de celebrar estos santos misterios, reconozcamos humildemente nuestros pecados. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante vosotros, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión, por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María, siempre Virgen, a los ángeles, a los santos y a vosotros, hermanos, que intercedáis por mí ante Dios nuestro Señor. Dios Todopoderoso tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Te alabamos, te bendecimos, te adoramos, te glorificamos. Te damos gracias, Señor Dios, Rey Celestial, Dios Padre Todopoderoso, Señor Hijo único Jesucristo, Señor Dios, Cordero de Dios, Hijo del Padre. Tú que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Tú que quitas el pecado del mundo, atiende nuestra súplica. Tú que estás sentado a la derecha del Padre, ten piedad de nosotros. Porque solo tú eres santo, solo tú, Señor, solo tú, Altísimo Jesucristo, con el Espíritu Santo, en la gloria de Dios Padre. Amén. Oremos. Proclamamos, Señor, tu grandeza al celebrar la memoria de tus mártires Cosme y Damián, porque a ellos les diste el premio de la gloria y a nosotros nos proteges con tu maravillosa providencia. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo, y es Dios por los siglos de los siglos. Lectura del libro de la sabiduría. La vida de los justos está en manos de Dios, y no los tocará el tormento. La gente insensata pensaba que morían, consideraba su tránsito como una desgracia y su partida de entre nosotros como una destrucción. Pero ellos están en paz. La gente pensaba que cumplían una pena, pero ellos esperaban de lleno la inmortalidad. Sufrieron pequeños castigos, recibirán grandes favores. Porque Dios los puso a prueba y los halló dignos de sí. Los probó como oro en crisol, los recibió como sacrificio de holocausto. A la hora de la cuenta resplandecerán como chispas que prenden por un cañaveral. Gobernarán naciones, someterán pueblos y el Señor reinará sobre ellos eternamente. Los que confían en Él comprenderán la verdad. Los fieles a su amor seguirán a su lado, porque quiere a sus devotos, se apiada de ellos y mira por sus elegidos. Palabra de Dios. Los que sembraban con lágrimas cosechan entre cantares. Los que sembraban con lágrimas cosechan entre cantares.
Cuando el Señor cambió la suerte de Sion nos parecía soñar, la boca se nos llenaba de risas, la lengua de cantares. Los que sembraban con lágrimas cosechan entre cantares. Hasta los gentiles decían, el Señor ha estado grande con ellos, el Señor ha estado grande con nosotros y estamos alegres. Los que sembraban con lágrimas cosechan entre cantares. Al ir iba llorando, llevando la semilla, al volver vuelve cantando, trayendo sus gavillas. Los que sembraban con lágrimas cosechan entre cantares. El Señor esté con vosotros. Lectura del Santo Evangelio según San Mateo. En aquel tiempo dijo Jesús a sus apóstoles: no tengáis miedo a los que matan el cuerpo, pero no pueden matar el alma. No, temed al que puede destruir con el fuego alma y cuerpo. ¿No se venden un par de gorriones por unos cuartos? Y sin embargo, ni uno solo cae al suelo, sin que lo disponga vuestro Padre. De hijos de Dios, unidos por un mismo Padre, una misma fe y un mismo bautismo. ¿Y para qué nos reunimos? Para celebrar la fe. Y al mismo tiempo que celebramos la fe, fortalecemos nuestra fe, porque si no, bien sabemos que se paraliza. La experiencia nos dice que la fe no es algo que poseemos en prenda para toda la vida. Hay personas que pierden la fe y hay personas que adquieren la fe, pues, de adultos, quizá de mayores, con lo cual la fe no es una seguridad que la tengamos, sino que es un don de Dios, un regalo de Dios. Como todo don y como todo regalo, hay que recibirlo con agradecimiento. Y Dios se sirve de multitudes causas para darnos la fe. Quizá nuestros padres, la familia, la parroquia, etcétera, etcétera. Una vez que se tiene ese regalo, ese don de Dios, es necesario cuidarlo, como el que cuida algo bien preciado. Y para cuidarlo no es guardarlo. La fe no se cuida guardándola, como podemos guardar un paño en... Has puesto otra vez